G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui te ve maˇ bawˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui kaˇ gaˇ g'awˬ gaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'oˆ leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha paˇ maˇ la, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma maˇ cawˬ ve law k'o, yawˇ haꞈ k'oˆ ve oˇ ve lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve. Nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a, hk'a mawˬ hk'a shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve Yaˇ hpu htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Nyi ma mehˆ shiˍ naˍ pawˍ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ, nawˬ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ, g'a dawꞈ, g'a na g'a tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, A pa-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve hk'e, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, maˇ jaˇ law k'o hk'e leh 70 hk'awꞈ, maˇ heˆ law k'o hk'e leh 80 hk'awꞈ ceh g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi suh tuˬ ve hehˉ tehꞈ dawˇ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn yuˬ laˬ ve lehˬ maˇ heˆ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, laˬ tuˬ ve teˇ ha pa, laˬ tuˬ ve ha pa suhˉ teˇ ha pa ngaˬ hui k'awꞈ chehˇ biˇ a law k'o hk'e leh, maˇ mawˇ e gaˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ mawˇ e oˬ le. Teˇ hk'awꞈ k'awꞈ kehˉ oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ poˬ k'ai oˬ le. Nyi ma hk'aw k'o yaˇ nehˬ dawˇ a sheˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh chaw mawˇ ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw k'ai chehˇ ve, hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha teh piˇ ve hk'e le k'ai chehˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ yanˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, aˉ nyi htaˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ ve chaw teˇ g'aˇ, aˉ nyi sha g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ ga laˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ cawˇ kaꞈ, maˇ g'a k'oˆ piˇ aˉ ve pa taw, aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ zaꞈ leh dawˇ nyi leh yaꞈ nyi awˬ yanˇ sha g'uˇ gaˬ la ve paˇ neˇ chi ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ k'awꞈ dawˇ nyi a nyi kaꞈ, nawˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ nawˬ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ maˇ g'a-oˬ. Ponˬ laˬ ve, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'awˬ hk'aˆ leh nawˬ maˇ te aˉ ve aꞈ, nawˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh nawˬ k'awꞈ te gaˇ kaꞈ, ponˬ laˬ ve pa taw leh nawˬ k'awꞈ k'oꞈ e maˇ g'a k'oˆ ve awˬ yanˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ yanˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ cawˇ cawˇ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le a yiˉ te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw k'oꞈ e leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw k'oꞈ e leh, ca nyi a nyi law k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ hk'e leh yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nawˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh ca k'awꞈ nyi a nyi, chaw mawˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw chehˇ ve chi ngaˬ hui law. Chaw mawˇ ngaˬ hui hk'oˆ ve teˇ moˍ chaw awˬ meuˇ awˬ meuˇ G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ ti lo k'ai chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ law law, a yiˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh awˬ yanˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, shaˍ hteˇ lonˉ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ lonˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'a shuˍ g'a ve. Jawˇmawˇ k'o hk'e leh 25 naˍ liꞈ piˇ a maˇ k'oˆ teˇ nyi ve le. Paw sha paˍ law k'o hk'e leh 30 naˍ liꞈ piˇ a yawˇ hpu peh jaˇ leh maˇ k'oˆ awˬ yanˇ chi. Hk'aˬ ma paw sha, hk'aˬ ma jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e ceh uiˍ k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ceh lawˬ lehꞈ paˍ hpehꞈ leh maˇ cawˬ leh haˍ g'awˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh teˇ nyi ve 24 naˍ riˍ ceh tiˉ hk'a shuˍ kawˬ teh a laˇ ve le. G'uiˬsha hk'a shuˍ te teh a laˇ ve, teˇ nyi ve 24 naˍ riˍ. Teˇ ha pa ve 30 nyi mehˆ k'o 31 nyi, teˇ hk'awꞈ ve 12 ha pa ceh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ leuˉ ca te maˇ g'a le. Awˬ leuˉ ca te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ nyi awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ g'a chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ g'a maˇ e ve kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te oˇ hpaˇ k'o, hk'aˬ hk'e te ve lehˬ, g'a maˇ jaˇ yaˇ-oˬ, yawˇ ve awˬ yanˇ meh ngaˬ hui kehˉ kaꞈ maˇ jaˇ ve lehˬ, ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Hk'a shuˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a shuˍ piˇ laˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve k'o, a hk'e le taˇ ponˬ k'ai. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A lo, teꞈ chiˉ ca te tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh, awˬ yanˇ hk'e te sho k'ai tuˬ awˬ pon le, awˬ ha ca nyi baˬ. Htaiˇ hkawˇ k'awꞈ k'awꞈ yaˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve naˉ le. Teꞈ chiˉ te tuˬ kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ yaˇ tiˇ pehˍ hk'aˇ ve laˇ le. TV ca mui nyi a, ca mui baˬ, ca mui baˬ ve le. Ngaˬ hui chi hk'e ca te chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ yanˇ ngaˬ hui tiˇ pehˍ ve maˇ heˆ. Awˬ yanˇ ngaˬ hui ca mui baˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui g'a ve a hkaw-anˬ awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te sho chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, uiˍ ve mvuh ve maˇ k'oˆ, aˉ yaˇ cawˬ ve chaw maˇ k'oˆ, paw sha maˇ k'oˆ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ maˇ k'oˆ, maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh hk'a shuˍ hk'a ma-e kawˬ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw kaˬ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo Moˉseˍ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ maˇ jaˇ awˬ k'o, 70 hk'awꞈ ceh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh maˇ naˬ maˇ gawˬ puiˉ leh chehˇ sha puiˉ lawˬ k'o hk'e leh, 80 hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ yanˇ chi hk'e ceh ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve, awˬ yanˇ chi hk'e ceh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kawˬ taˍ laˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shawˍ nyi tehˆ nyi leh yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. A hk'e le taˇ sho baˬ k'ai piˇ. Shawˉ hk'e teˇ nyi k'awꞈ gaˬ la k'o hk'e leh, aˉ nyi htaˇ meh aˬ ma te oˇ teˇ ceuˬ maˇ te ve leh k'oˆ leh, g'aꞈ maˇ mi mi ve taˇ hpehꞈ piˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ leh sheˉ lai lawꞈ lawꞈ ve, sheˉ lai jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ k'oˆ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi ngaˬ hui te tuˬ shawˍ nyi leh yehˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'uˉ tiˍ tuˬ a yiˉ uiˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'uˉ tiˍ tuˬ a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo a naˬ hpehꞈ nga jaˇ ve a naˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve chaw, ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'uˉ tiˍ ve a naˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'uˉ tiˍ ve a naˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve, awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ponˬ laˬ htaˇ k'o, oˇ htaˇ k'o ngaˬ chi hk'e te g'a ve, oˇ htaˇ k'o ngaˬ chi hk'e te hpehꞈ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh oˇ htaˇ ve htaꞈ tiˉ g'awˬ tiˍ leh, yaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve. Oˇ htaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui dawˇ nawˇ k'ai leh, yaꞈ nyi htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nawˇ ve, chi hk'e le ve ca hpehꞈ la puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ yanˇ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a chehˇ ve chi, oˇ htaˇ ve ngaˬ hui k'oꞈ e maˇ g'a ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, awˬ bon cawˬ hk'a cawˬ cehˬ yehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, oˇ htaˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'uˉ tiˍ maˇ g'awˬ tiˍ tuˬ loˍ ve ce. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi, ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kehˉ daꞈ leuˉ a le. Oˇ htaˇ 30 hk'awꞈ ponˬ laˬ ve, 40 hk'awꞈ 50 hk'awꞈ ponˬ laˬ ve, kaˇ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ, mawˬ htawnˍ kaˇ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ, chi teˇ hkui kehˉ daꞈ jaˇ le. A heˆ leh k'oˆ leh na nyi ve chaw hk'e leh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ heˆ, cuˇ yiˍ cawˬ ve na nyi hkawˇ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh ponˬ laˬ htaˇ ve chaw ponˬ laˬ-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui ca te maˇ g'a-o ve pa taw leh, oˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ k'awꞈ ca k'awꞈ e leh chehˇ loˬ. Oˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui taˇ k'awꞈ k'uˉ tiˍ leh ngaˬ hui taˇ k'awꞈ yuˬ tiˍ tcuh loˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'uˉ tiˍ yuˬ tiˍ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a ce. Aˬ htoꞈ ma ca te kaꞈ oˇ htaˇ ve htaꞈ tiˉ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma ca te kaꞈ oˇ htaˇ ve htaꞈ tiˉ tehˆ ve. Chaw mawˇ a shaꞈ maˇ la laˇ k'o hk'e leh, g'uˇ suhˍ pawˆ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ lawꞈ-o ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ lawn awˬ piˍ tiˉ hk'ai ve le. Hk'e dawˇ nawˇ a taꞈ, oˇ htaˇ Oˇ htaˇ k'o ngaˬ, oˇ htaˇ k'o le k'oˆ laˇ k'o, chaw oˇ ve lehˬ a shaꞈ maˇ la-oˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ loˬ k'oˆ gaˇ le. A shaꞈ maˇ la-oˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ loˬ k'oˆ gaˇ. Chi pa taw leh oˇ htaˇ ve awˬ ceuˬ, a yeˇ uiˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui oˇ htaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ taˇ g'awˬ tiˍ tcuh k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui k'awꞈ te cawˇ ve teˇ ceuˬ chi, oˇ htaˇ hpaˍ laˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi, ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ leh, chi ve teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gu tuˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ te leh, oˇ htaˇ hk'e le maˇ k'ai tuˬ ve, oˇ htaˇ kehˉ hk'e le k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ. Chi pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ a diˍ le ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'uˉ tiˍ, maˇ g'awˬ tiˍ, maˇ hpeh tiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve laiˉ chi hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o naˉ, laiˉ chi hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ laˬ ve hk'aˬ ma ma gaˬ-oˬ le, ca k'oˆ laˇ k'o. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, oˇ i jaˇ mehˍ le. Kaˇ laˬ ve maˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ve i jaˇ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve chi, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui kaˇ laˬ maˇ jaˇ-oˬ law vaˬ. Chi pa taw leh, oˇ ngaˬ hui kaˇ laˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi, ngaˬ hui hk'e ceh kaˇ baˬ ve law vaˬ. Chi hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ neˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, oˇ ve teˇ maˬ law k'o hk'e leh ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ leh ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve law vaˬ tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ mawˬ k'awꞈ dawˇ g'a leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve k'o, G'uiˬsha ve bon g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha ga laˇ ve te laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi dawˇ mawˬ leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve, chi pa taw leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ bon hk'a caweh caweh yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ taˇ g'awˬ tiˍ tcuh, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ taˇ yuˬ tiˍ tcuh, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh awˬ yanˇ chi ve a yiˉ uiˍ ve awˬ yanˇ, a yiˉ te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te cawˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ laˬ tuˬ ve, yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, caˇ laˇ e maˆ kaꞈ te tuˬ ve le. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ hk'awꞈ laiˉ hk'awꞈ yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ dawˇ law leh gu teh teh tuˬ ve k'oˆ leh te chehˇ ve hk'e le. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui ve co hpawˇ ha hpawˇ hk'aˬ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ e tcuh tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ ma g'aw tuˬ le. G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui bon hk'aˬ nyiˇ pawˆ lawˬ tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ ma tanˇ piˇ tuˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ma te tuˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ oˇ ve chi ngaˬ hui maˇ nyi leh gu teh tuˬ loˍ ve k'o, a loˍ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ k'oˆ law k'o, po htoˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te leh a htoꞈ ma kaꞈ te miˬ te hpawˇ maˇ fuiˍ fuiˍ te leh hkiˉ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui htaꞈ maˇ tawˍ maˇ tsuhˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ maˇ hpehꞈ tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, oˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ co e awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, chi hk'e hpehꞈ tuˬ ve ceˇ, maꞈ kuiˉ tuˬ ve ceˇ, chi hk'e oˇ hk'e k'ai tuˬ ceˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve ceˇ k'oˆ leh, ponˬ laˬ ve teˇ chi ha pa htaˇ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ heˆ-oˬ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ dawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a, chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a kaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ leh, po htoˇ dawˇ haˍ ve hk'aˬ hk'e te g'a maˇ heˆ, hk'aˬ hk'e k'ai g'a hk'e g'a maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ pon oˇ hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Maˇ gaˬ la sheˍ ve awˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ. Maˇ gaˬ la sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shuˍ shaꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Maˇ gaˬ la sheˍ ve awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ puiˉ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh cawˇ caˇ tuˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ law leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui gu teh tuˬ gu law tuˬ loˍ ve ceˇ. Gu teh tuˬ gu law tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'a caweh caweh ngaˬ hui yehˇ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'a caweh caweh ngaˬ hui yehˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui taˇ g'awˬ tiˍ tcuh, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ law tuˬ le. Dawˇ mawˬ g'euˆ le, ngaˬ k'oˆ law k'o นิมิต hk'e le na, dawˇ mawˬ g'euˆ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e cawˬ tuˬ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le, oˇ ve htaꞈ gaˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ mawˬ g'euˆ teh ve daꞈ jaˇ mehˍ le. Dawˇ mawˬ g'euˆ ceh teh caˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve. Dawˇ mawˬ g'euˆ teh ve k'oˆ ve chi daꞈ jaˇ htawˇ, shehˆ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ mehˆ kaꞈ teˇ hk'awꞈ k'o ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ tuˬ oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ cawˇ caˇ k'o teh k'o teh ve, co kaˬ lo teh a taˇ shaˍ le co ve a. Dawˇ mawˬ g'euˆ co teh a taˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ ngaˬ te gaˇ ve hk'e le ca te k'oˆ ve, Oˇ hk'e le ve law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e te dawˇ mawˬ g'euˆ a ca biˇ la g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ huiˉ ma dawˇ law ve a ca te biˇ la g'a tuˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui dawˇ law ve tehꞈ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ yaˇ piˇ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve hk'e le, dawˇ law ve oˇ ve htaꞈ gaˬ e tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve, ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, hk'aˬ hk'e te ve g'a mawˬ le. Dawˇ law kuiˬ teh ve daꞈ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ htaꞈ biˇ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ te k'o, le Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui kaˇ chehˇ ve mawˬ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve laiˉ moˍ laiˉ moˍ, shaˍ hpa kaꞈ maˇ k'oˆ, Baptist kaꞈ maˇ k'oˆ le, teˇ geh pawˆ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te ve awˬ lawn le, hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ k'o, jeˬ daꞈ leh teˇ geh pawˆ daꞈ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te leh htaiˇ mvuhˇmiˬ chi teˇ g'aˇ hpuiˇ le le, teˇ taˍ boˆ le le, teˇ g'aˇ hpuiˇ le le, bon yehˬ cawˬ tuˬ ve te g'a k'oˆ ve k'o, a lo laꞈ sheh caˉ daꞈ leh k'oˆ ve te jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ te tehˬ te na leh cawˇ caˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh teˇ g'aˇ hpuiˇ le htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw bon yehˬ te tuˬ ve k'oˆ ve chi te paˍ i jaˇ. Hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve k'oˆ jaˇ mehˍ le. A lawˬ hk'e te tuˬ hk'e te tuˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ tawˆ e leh te ve, k'ai leh te ve k'oˆ laˇ law k'o i jaˇ ve. Chi pa taw leh, dawˇ law kuiˬ teh ve awˬ daꞈ jaˇ. Teˇ g'aˇ hpuiˇ le le bon yehˬ cawˬ tcuh gaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la g'a tuˬ ve chaw haˍ. Awˬ lawn k'o hk'e leh, te paˍ i ve pa taw, maˇ te ve pa taw leh, hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpawnˬ laꞈ k'o oˇ hk'e ceh tiˉ k'oˆ g'a ve le. Teˇ g'aˇ hpuiˇ le le bon yehˬ cawˬ tuˬ ve, teˇ cawˬ cawˬ tuˬ ve te g'a ceh tiˉ k'oˆ g'a ve. Cawˬ la k'oˆ laˇ k'o maˇ cawˬ sheˍ, aˬ htoꞈ ma te le k'o, te maˇ g'a leh maˇ g'a ca te leh hk'e laˬ ve le. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Hk'e pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ maˇ gaˬ laˇ sheˍ ve awˬ yanˇ oˇ ve G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma chehˇ tcuh laˇ law k'o, ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Te g'a k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ gaˬ e tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te ve k'oˆ ve, dawˇ law kuiˬ ca teh baˬ ve ceh k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. G'a te ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Gu teh taˍ gu law taˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui gu teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Taˇ leuˆ piˇ mehˍ laˇ. Choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ ve a shaꞈ lehˬ 70 hk'awꞈ ceh teˇ g'aˇ chehˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ law k'o 80 hk'awꞈ ceh k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. 100 hk'awꞈ, 10000 hk'awꞈ, 1000 hk'awꞈ, 10000 hk'awꞈ chehˇ g'a ve chaw maˇ cawˬ le. 100 hk'awꞈ ca cawˬ la puiˉ aˉ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e gaˬ laˇ k'o kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ. 200, 300 hk'awꞈ, 400 hk'awꞈ ca chehˇ g'a ve chaw maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve awˬ ti chi awˬ hk'oˆ lo mehˉ k'ai tuˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui g'a hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw maˇ hpaˆ daꞈ k'ai sheˍ htaˇ G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, laˬ tuˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi ve a yiˉ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw leh, chaw teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ taˇ g'awˬ tiˍ taˇ k'uˉ tiˍ tcuh. Ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh leuˉ leh g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai g'a tuˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ gu teh leh ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ hpehꞈ leh, gaˬ la tuˬ ve awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ g'a tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ ceh mehˆ, g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ ceh mehˆ, chi teˇ hkui chehˇ ve awˬ yanˇ, chi ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ nawˬ naˍ liꞈ chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve chaw, yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ ve hk'e le, awˬ yanˇ ngaˬ hui hiˉ yuˬ cawˇ ve, vuiˬ hk'awꞈ cawˇ ve k'o awˬ yanˇ, hiˉ yuˬ cawˇ ve, vuiˬ hk'awꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e le ve hiˉ yuˬ cawˇ, hk'aˬ hk'e le vuiˬ hk'awꞈ cawˇ ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ chi maw maw hpanˍ laˇ-oˬ. Nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shu htaꞈ hk'aˬ ma k'oˆ piˇ jaw le. Maˇ g'a k'oˆ piˇ sheˍ law vaˬ, maˇ k'oˆ piˇ haˆ ve law vaˬ. Chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui vuiˬ hk'awꞈ leh shu htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ a k'oˆ gaˇ ve, awˬ yanˇ hiˉ yuˬ tuˬ loˍ a k'oˆ gaˇ ve, awˬ yanˇ hiˉ yuˬ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ tuˬ loˍ a k'oˆ gaˇ ve, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve, ngaˬ hui bon tcuhˉ tcaꞈ maˇ lawˬ ve law vaˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve shaˉ g'awˬ ve k'o, ngaˬ hui bon maˇ lawˬ k'o Hkriꞈ yaˇ ve co hpawˇ a hpawˇ, Hkriꞈ yaˇ co hpawˇ a hpawˇ suh ve. Chi pa taw leh ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co hpawˇ a hpawˇ suh ve law vaˬ. Shaˉ maˇ g'awˬ ve law vaˬ. Chi pa taw chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo co hpawˇ a hpawˇ shaˉ g'awˬ ve, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hiˉ yuˬ cawˇ ve k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve mehˆ mehˍ laˇ htaiˇ hkawˇ oˇ ve laˇ awˬ kawˇ chi taˇ na yaꞈ. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve mehˆ, อธิษฐาน นมัสการ le นมัสการ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, bon lawˬ ve อธิษฐาน ve teˇ hk'e ceh k'oˆ gaˇ ve le laˇ awˬ hkawˇ chi pui daꞈ kuiˬ cawˬ leh, chi pa taw leh chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ vuiˬ hk'awꞈ leh, ngaˬ hui bon maˇ lawˬ ve law ponˬ laˬ htaˇ chi teˇ hkui bon g'aˇ hteꞈ lawˬ cawˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ maˍ ve law, shaˉ hkiˆ maˇ hkanˍ ve law, chi hkui ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hkanˍ cawˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu maˇ g'aw ve law, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha haꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te ve law, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve kaꞈ maˇ shiˍ ve law, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve kaꞈ a yiˇ maˇ te ve law. Chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ vuiˬ hk'awꞈ hiˉ yuˬ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw yaˇ gaˬ. Mui htuiˍ g'aˆ k'ai ve k'oˆ law k'o, teˇ geh mui a laˇ k'o tawˇ hk'aˬ ca yaw daꞈ maˇ g'a-o le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te k'ai ve k'o, keu liˇ keu law keu liˇ keu law, tawˇ yaw daꞈ gaˇ law k'o kaꞈ, mehˆ hpfuhˇ nyi daꞈ leh maˇ yaw, oˇ hk'aw ceh liꞈ mehˆ htawˆ keu k'o, awˬ pawˆ mui a ve kaꞈ oˇ teˇ kaꞈ oˇ hk'aw ceh k'awꞈ g'aw leh oˇ hk'aw ceh teˇ pawˆ k'awꞈ, awˬ leh meuˇ k'o mawꞈ k'aw kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ k'ai tuˬ ve le. Awˬ maˇ caˇ teˇ ceuˬ lo, awˬ maˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ ve law hk'e k'o, mawꞈ k'aw kaꞈ yehˇ tuˬ maˇ loꞈ loꞈ k'ai tuˬ ve teˇ hk'e. Laꞈ naw hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Laꞈ naw g'awˬ leh leh tawˍ puiˉ k'ai tuˬ le, juˆ jaˇ ve a pa taw la mui htuiˍ oˇ ve k'ai tuˬ. Mui htuiˍ k'oˆ law k'o ngaˬ hui te jaˇ, ngaˬ hui nyi jaˇ, ngaˬ hui a yiˇ yuˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ law k'o, teˇ hkui ca g'awˆ ca ka tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ jaˇ, heh tehꞈ jaˇ. Bon ca maˍ leh kaꞈ awˬ yanˇ ciˉ mawˬ a law k'o, nyi ma hk'aw hk'aw deˇ ve baˆ taˍ ve le hk'e ceh ceh maˍ gaˇ jaˇ ve le k'oˆ leh hk'e laˬ. Yaꞈ hk'aˇ mui htuiˍ awˬ hk'aw ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ k'o, po htoˇ awˬ caˇ mehˍ haˉ law mehˍ kanˉ te la mehˍ k'oˆ kaꞈ, peu teˇ hkui shiˍ ciˉ teˇ chaw k'oˆ ma chi teˇ ceuˬ ma chaw ciˉ nyi a shaꞈ k'oˆ leh oˇ teˇ k'awꞈ nyi chehˇ ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ law k'o, chi teˇ hkui awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui haꞈ jaˇ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ jaˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ piˇ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyi tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Hiˉ yuˬ oˇ suh yoˬ te leh, kuiˬ k'oˆ zaꞈ htaˇ, a lo, awˬ pon lawˬ taˇ k'o liꞈ hpu kaꞈ hk'e maˇ g'aw ve pa taw leh chi teˇ hkui k'o hk'e leh mehˆ kaꞈ hk'a leh maˇ mawˬ, chaw awˬ paˇ liꞈ hpu cehˇ ca g'aw maˍ la hk'e awˬ laˬ ve le. A ma awˬ bon cawˬ ve lo hk'e htaˇ ca g'aw maˍ la. A ma awˬ bon cawˬ ve lo hk'e htaˇ nawˬ liꞈ hpu ca g'aw maˍ laˇ tcuh. Chi ve teˇ hkui ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ chehˇ awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi ve teˇ hkui, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ g'a chehˇ ve yoˬ. A meh teˇ hkui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ te maˇ g'a. Yaꞈ nyi ceh tiˉ g'a chehˇ ve yoˬ. Shawˉ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ngaˬ maˇ shiˍ. Chi pa taw leh, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, yaꞈ nyi ceh tiˉ awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le, yaꞈ nyi ceh tiˉ awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Shawˉ k'o nawˬ suh tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le nawˬ. Po htawˇ, ngaˬ hpawˇ a kuˬ hk'awꞈ a shaꞈ, ngaˬ yaˇ a kuˬ hk'awꞈ a shaꞈ, ngaˬ miˇ ma a kuˬ hk'awꞈ a shaꞈ le. A lo, a hk'awꞈ bon lawˬ ve te shaꞈ lo, chaw teˇ hk'e ca guiˇ a shaꞈ, oˇ teˇ hk'e ca guiˇ a shaꞈ hk'e k'oˆ tuˬ ve shawˉ k'o suh mehˍ k'oˆ laˇ k'o yaꞈ nyi le. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve a pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ maˇ lawˬ yawˇ k'ai chehˇ ve. Teˇ pa taw leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ve teˇ hkui ceh tiˉ g'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e te taˍ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ loˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ k'oˆ leh hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'aw gaˇ ve, G'uiˬsha paˇ lo maˇ chehˇ gaˇ ve dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ k'oˆ ve haꞈ daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o po htawˇ lawˬ hkawˉ ve le. Viˇ tehꞈ hkawˇ a ceh kaꞈ a yiˉ te jaˇ ve k'o, haꞈ daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o le. Mehˆ shiˍ nyi ve k'ai ve taˇ heꞈ tawˇ yaw laˇ ve ceh kaꞈ a yiˉ te jaˇ ve k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ daꞈ ve k'o chaw. Nawˬ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ leh oˇ kaꞈ nu teˇ g'aˇ mehˆ ngawˉ mehˆ ngawˉ k'awꞈ te nyi jaˇ nyi teˇ htaꞈ hoˆ maˇ g'a k'o teˇ hk'e suhˉ tsuhꞈ laˇ ve le. Aˬ laˬ, nawˬ maˇ nyi ve le, nawˬ maˇ te ve le k'o, hk'e laˬ ve le. Haꞈ jaˇ ve haꞈ daꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha maˇ nyi leh ngaˬ hui ve a loˍ tiˉ nyi k'ai chehˇ ve chaw, hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ lawˬ-oˬ k'oˆ chehˇ ve. G'a chehˇ mawˬ jaˇ k'o hk'e leh 70 hk'awꞈ, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ law k'o 80 hk'awꞈ ceh ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tiˍ chehˇ-aw laˇ. G'uˇ suhˍ hkui peˍ ciˬ k'ai maˇ g'a ve, g'uˇ suhˍ hpehꞈ la tuˬ ve gaˬ la tuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'ai ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Gu teh leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hiˉ yuˬ vuiˬ hk'awꞈ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ, oˇ nawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve chaw yoˬ law tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, taˇ ca caˇ taˇ ca dawˬ, taˇ ca caˇ g'aꞈ caˇ ngaˬ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Taˇ cawˬ ngaˬ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Taˇ ca taˇ cawˬ ngaˬ maˇ k'oˆ. Yehˬ miˬguiˬ kaˇ taˇ cawˬ taˇ ca maˇ k'oˆ. Hpu shi mawˇ jeˬ taˇ g'aꞈ ca taˇ ca ngaˬ maˇ k'oˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ te k'ai leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te chehˇ ve law k'o, teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Heˍbrehˇ liꞈ hk'aw k'oˆ ve, chaw yaˇ hk'a leh teˇ pawˆ ceh tiˉ suh ve, teˇ pawˆ ceh suh peuˬ-a k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jeˬ a laˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o, nawˬ ve awˬ lawn G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ g'a hk'ai tuˬ ve. Nawˬ te-a ve awˬ lawn, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ liꞈ hkawˇ sheh k'ai hk'e le cawˬ video lonˉ te leh hk'a dehꞈ maˍ laˇ tuˬ ve. Ponˬ laˬ htaˇ chi ve teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ yawˇ chi hk'e te ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ keunˍ-aw laˇ k'oˆ leh hk'e te la, nawˬ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ htaˇ gaˬ k'o nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. A lo hk'e teˇ k'ai ve ceˇ ngaˬ k'oˆ, daꞈ la hk'e hpaˇ eˍ hk'e le naˆ eˍ hk'e le k'oˆ ngaˬ ve awˬ lawn k'oˆ k'o, a shu teˇ g'aˇ te gaˇ le. A shu teˇ g'aˇ nyi hk'aˇ suh leh te tuˬ, a shu teˇ g'aˇ te haˉ-aw le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ g'aˇ htaˇ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve k'o, awˬ leh maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui lehˬ 70, 80 hk'awꞈ ceh maˇ jaˇ k'o, chi hk'e ceh g'a chehˇ tuˬ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui dawˇ g'a leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a yiˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.